Bakunzi ba Mugagi Burundi turabaramukije, twongera tubaha ikaze kuri chaine yacu ya Mugagi Burundi. Aha nkuko mubibona ni kw'ibarabara riva kuri paruwasi Giteranyi bandanya kw'isoko, aho rishikira kw'ibarabara rikuru rishika kw'isoko. Rero tukaba ari ibarabara rishika mw'Ibambo, umupaka uhana igihugu c'Uburundi n'igihugu ca Tanzania. Rero aha mubona ni iryo barabara ubona rimaze imisi rikorwa, aho ibikorwa tubona bigeze kure, bimaze gukorwa atari bike, kuko muravye guhera aho rihera kw'ibarabara rikuru, umanuka uramanuka ukamanuka urabona barahakoze hameze neza, aho ibarabara biboneka neza ko haraho rifise pante zibiri, aho rimena amazi ruguru no hepfo. Rero rikaba ari ibarabara ritari rito, mugabo bakaba bavuze bati reka turikore narirya rija ku mupaka, ritume imigenderanire y'uruja n'uruza yiyongera ndetse inagenda neza. Aho ubona neza ko bamaze kugira igikorwa kidasanzwe, igikorwa twovuga c'iterambere rusangi kandi iterambere rirama, narirya mu mugambi wa leta igihugu cifashe, igihugu giteye imbere, birasaba ko haba harimwo amabarabara ameze neza. Ivyo navyo komine Giteranyi, intara ya Muyinga ntidutangwa, tubikora tutiziganya, tubabwira yuko iyi ari umugambi w'abanyagihugu bo ubwabo bagiye hamwe bavuga bati reka ibarabara ni ryacu, ibikorwa ni vyacu, n'iterambere ni ryacu, reka turikore tubigire nkuko bitegerezwa gukorwa na twebwe nyene abenegihugu. Aho babisavye muri leta, mw'ikomine ko borikora, baraja hamwe bariyungunganya, umwe wese atanga ico afise bivanye n'umufuko wiwe uko ungana, bararikora. Rero murumva yuko vyabaye ibidandazwa bishobora kuba biva hanze, dufate bava mw'isoko yo mw'Ibambo, baba bahaca vyoroshe bigakunda. Tunabibutsa yuko ibarabara rishika kuri OBR iri mw'Ibambo. Rero murumva yuko ari ibintu vyiza cane, aho amanje agira compactage atsindagira aba ahari, ndetse n'ayagenda agira ico twokwita igenda iterereza, nazo zarimwo zirakora, bari mu kazi. Aha rikaba kibandanya rikorwa, aho twashika bari bariko barakora bageze gato, aho barangejeko gato ku kibuga co mu Gasenyi. Rero bikaba biboneka neza ko umwanya n'umwanya bazoshikana mw'Ibambo aho bategekanya kurishitsa. Rero murabona yuko biba ari ivyishimo bidasanzwe, baba ababikora ndetse n'abanyagihugu na leta muri rusangi, kuko biba ari iterambere ku gihugu cose, nubwo uba utahaba uba warahaca canke ibikorwa vy'igihugu bikarangurwa ata nkomanzi, kumva zuko haba hari ibarabara rimeze neza. Rero twongera tubabwira yuko kandi aha vyaba ibikoresho abantu baba bakoresha nk'imiduga, amakinga n'amamoto, mu gihe biba birimwo biraca mw'ibarabara ryiza, ntibiba bigipfuye cane, ntibiba bigihuye n'isanganya zo kuguma ivyuma bigira ikibazo, kumva zuko ibarabara riba rimeze neza. Rero murumva yuko yaba uwazanye uwo mugambi, abamufashe mu mugongo, abamutereye ivyiyumviro, bo bose barimwo barabikora bashizemwo inguvu zabo, haba mu buryo bw'amafaranga. Rero n'ivyo gushima, twongera tunashimira leta iba yavuze iti reka tuvuge ati uyu mugambi n'uw'iterambere, reka tuwushigikire. Biboneka yuko kandi nubwo hariho batarashika bakoresha imashini, bamaze kuba bahategura kugira ngo ibikorwa bikomeze kubandanya neza ata nkomanzi, ata n'ikindi kibihagarika. Rero ivyo gushima n'ivyo gukenguruka, natwe dukomeza tuvuga tuti ibiganiro vyacu n'akagaruka, tuzokomeza tubereka aho bizoba bigeze, uko tuzogenda tubona
gejeje ibikorwa ndetse no gushika aho bazoba barihejeje bishika mw'Ibambo neza na neza ku mupaka w'igihugu c'Uburundi na Tanzania. Rero ibiganiro vyacu nakagaruka dukomeza tuvuga tuti abataragira subscribe ko boyikora kugira ngo baze barabona ibiganiro ducishaho vya buri mwanya. Ciao ciao.